Hagi tia shebrok mia sanjawo Tripurani CM Dr. Manik Sahabai malai laikhe je Kokborok no Roman script sanmano tuye hagi Tripurani CM omono tuye samung khlailai nai community khlailai hinchawo hagi o jago kok sairana muchungo risinai ni saya ko CM hagi omono tuye kwbangma Tiprasa lukurok chajagi angi tongbai kya tewasa thokok jangnani nai tongbai kya hinne hagi Tiprasa lukurok salai tonglai kya faltu simo tei busu community slam taibo thokok jan nai tongbai kya Tiprasa rok hinne salai tonglai kya kwbangma Tiprasa lukurok social media ni bising tui tumani bagai government achuk tui ba flat chakariya wei khlayana hai khayana khlailai jora phaikake hai irai hinne toni hinne kwbangma lukurok tabuk kok banglajak haike kok salaye tonglai ke haike krijagui bo tong Tiprasa rok tuma hamale tewasa thokok jangna sihne kwbangma chung Tiprasa rok ni hamkrai ni bagui sanlayo central panang tung Tripura hapangno panang tung haike borok kok borwo te agreement no bokhayo haipano samungno implement haike khlaina ni pronga ke borok khlaiya kok simir we haike agreement nok simi khlaiye borok chup ungi thango longa ke chung khlainai norok shanti ke tongdi hini sawe olonga ka shanti ke tongo Tiprasa rok o samung nonga ke khlaijagya amoni bagino kwbangma Tiprasa rok tabuk kirilaijak tuma hamale tewasa amtuida thogi jagjao no nei amoni bagai social media o kwbangma Tiprasa rok amtuina ingjao ka tese thono thokok jagjao ka Tiprasa rok pana paijak jao ka nei kwbangma borok rok salai tonglayo ama ani kokya kwbangma norok social media o thangi naimano Tiprasa rok ni je kok salai tonglaimani hagi Tiprasa rungsrungnai rok kok borok no Roman script bai khainani bagai 2 din amsuk saya ningya ke strike khailai tonglaimani a borok rok tabuk salai tonglayo omo tomo ungma klai khemo nei at kaisa amtike kok sawibo rinani hine confirm ke gosi jagyani bagai tabuk Tiprasa kwbangma lukurok student phanong tung amo Tiprasa kwbangma je sanlai tonglai no Kokborok no hamjagui borok bo amono chajagi angi tongkha toma amo kok bai lambaya tesa community khlainai tesa amono tui kok salainai amo hanya amtui mamang dang sinai hinai kwbangma Tiprasa lukurok salai tonglai kha toma mala amo waisia kwbangma barna amdiki borok amono tui kok salainai o Roman script no Kokborok ni tui san tongmani amono tui kok salainai ne kwbangma barno ongkha amoni bagi kwbangma Tiprasa lukurok no tabuk sondeho ongjak tabuk kirima chajak toma mala tewasa hanya thok jang naijak jauka nei hagi thinang to tamung saimia hagi je leader rongni tamo wansuke amte khlai amo to chung saimia confirm kai haipano je omo direct gosi wiri ka belai kheno samani hase tuma hamale o jaga o koi kok sanan tha Tiprasa rok je usgang strike khamini o jaga IPF ti phanong thung Tripura mo thapanong thung TSF rok gudalei Kokborok no Roman script khlainani bagai strike khalemani usgango 2 din hagi Tiprasa lukurok tabubo omo khlaijaka omo manka ne confirm ingani bagai kwbangma Tiprasa rok jolilaijak tai chajak yangjak tuma hamale amte he kwbangma nongkha je omo kaham ke gosia chung omno tui samung khlaina community khlai chung omoni tui tebo kok bahai tom solve claimant omo nailene ni sawunga ke omo gosima klaya haisi amoni bagi kwbangma Tiprasa lukurok no chajak yangi tongo kwbangma rungsrungnai rok no wansuk laijak tei wana laijak tomong no thinango je o kok rwmani omono tui community khlainai hinai omono tui kok salainai hinai Roman script khlainani bagai Kokborok language fo agini haingi je Tiprasa rungsrungnai rok amdike no post tongjao nai Roman script bai masigla Kokborok no hinai wana laijak tabuk amoni bagini social media o kwbangma Tiprasa rok salai tonglayo omono tewasa hanyo thokok laijak jauka nai hagi thinango buting no kebo kun phana saimia haipano je amdike chung nukmani kwbangma bar no amdike kogre rowei Tiprasa rok no amtei hai khlaijaka chung Tiprasa accord no naikha ke Tiprasa accord agreement le khlaikya haipano amono implement khaina le hinai chung khkhnao kok bosa saloya haipano amo tabuk bo implement khajagya kok sanan thaka Tiprasa accord jusino implement khajaka ke a jaga ono se je Tiprasa rungsrungna rok te Tiprasa rok Kokborok no Roman script khlainani bagi sanlai tonglaimani amo a jaga bo tongo hagi jusino amo implement khlaijak bai ke jotono o je sanlai tonglaimani jotono ongi thangbanya hake amo chung nugino tongo amo gosi jagi haji chung o Roman script no bo chung CM ni khokbai thangno chung khnaka assembly bo Bharat ni te kwbangma script tongmani amno tom accept khaya te je o indigenous Tiprasa tongnai rok nok tom bagi nongni sak script slamia hani samani
Hake Tiprasa rongni kosto birman tui kok sanen thangake o Roman script sanglai tonglaimani Kokborok no omo simiya kwbangma illegal immigration ayang Bangladesh ni Tripura o phaye je Tiprasa ni identity je o jagani je majority tongmani indigenous rok tabu minority thangmani omo tui bo kwbangma Tiprasa rok NRC sanlayo hayake separate state sanlayo hamana amo problem solve to ingya tuma hamale Tiprasa rok edisiu tong tongphano nang o jaga tong tongmani omo forest ni under siklayo norok o jaga no nai naikake pata ni himpano kuno nini land ni allotment sikre nini jaga ni kuno phano map sikre ning busakani nini jaga ni kuno phano map sikre hasi amoni bagini Tiprasa roni teruk kisa ta jaga sekjak tongmani norok nugunyo tongna hake amono omo simiya jeng kwbangma jaga ono amtike thokok jagi tongo amoni bagino kwbangma je Kokborok no sanlaye tabuk je kok pai paimani tei jeng strike khaileliya jeng kok sai paleke CM bai omono tei jeng kok salani buskango community khailenya ni salaimani amo thokogo nei kwbangma Tiprasa rok salai tonglayo amono tui kwbangma kirilaijak Tiprasa rok amoni bagui amte hai salai tonglaibe social media o tuma hamale onyo phasing tuibo jeng kwbangma thokok jago kwbangma Tiprasa rok kok rui paye amte khlainai jeng Tiprasa area o hani sai paye khlaijagya amoni bagui no je o Kokborok no tabuk amte hai khlaimani je kok salainai omono tui community khailainya nei je samani omono kwbangma Tiprasa lukurong no BS khaimanjagyang tongkha amoni bagi social media o Thokai jakjao nai Tiprasa rok hai irai hinai salai tonglaibai kya tuma hamale ekbar boya duibar boya kwbangma bar no Tiprasa rok amte hai khlaijak tongo jeng jesapano buni borok rok Tiprasa rok no amte hai facility ro borok tebo chini sai amte facility kwbang ro nei ST rok facility kwbang ro nei borok social media o sai tongtung habeno jeng joto ground level o Tiprasa rok sawi mano buti hai khlaijagi tong je kokle Tiprasa rok ni bagi tebo kwbang facility kagos ni bising raida ni bising sijak tong haipano je ground level o amo samung khlaina thangake khlaijagya nei Tiprasa rok jotono saimanbayo haipano o jagao khoroksa khorokni Tiprasa rok o kokno anio je kok samani tei o Tiprasa rok je kwbangma social media o kok salai tonglaimani amono tei ango jaga samani borok chajagi ang jaw nai je ango jagao Roman script no tui je ang usukang tei mia rok video khaimani Roman script no tui je kwbangma onyo haste Mizoram Meghalaya Nagaland no khai bahai Roman script no tui bongni kok bai serinani bagi CBSE o permission rijak chin Kokborok no kha ton bagi rijak yani himase bakso bukso comment klai saw nang Mizoram thangmaya da haike sai tong Mizoram ni kok sai tong hungkai ni sawi tong amso borok rok botong chini Tiprasa jaga hasi chini Tiprasa rok amdike thancha kre amdike kok salaiye hami salai tonglaimani bagini chini bakso bukso leader rok amdike samung khlai tongo hasi tumani bagui hingmale chini Tiprasa rok se tolao thancha kre amdika alang palang lai tonglai hingka leader rok baike sabri mana hinu borok no amo kaisa leader rok ni bo belai kino tough hai matong jawang wansugni keke hake amono Tiprasa rok je jaga pano thangi norok nai di social media ni bising tipanong tung buskang tipanong tung Tiprasa rok thancha tongna na ya haise bo dormo ni tipana aladang na angati jati angati tribe angati tribe nini kok bai antui an kok bai antui ni pano wala le tonglai nya haise hake no Tiprasa rok thancha kringo amoni bagini Tiprasa rok thancha tongna nango amdike kok banglai tonglai ingya kwbangma social media ro chungnugo ai kok banglai tonglai nang amon tom sanai nang a jaga kok sairi ka kai nang ban se kok banglai ma balai ma nang chakrai nang kringe boba se kok salai ma tonglai nang bujungna thanga kai nang bai wala ye nang bo amono kok phirong na bagai nang bai se walai ma tongnai ha se amdike hake amono o jaga sana nai mani bo ang Tiprasa rok bo thancha tongna nango na am politics ni bising go phanang di nang politics ni baire phanang di hake tinin bilam suno norok jotono khulumbai kya hambai।